Chiti niphai isi arni, arni kangsam porphai phli apor Nilip Sports Association atum ahin pen Nilip Mini Stadium Sport Complex ahem along NSA atum aphan tangka suri thomkep ra pho kehang alam ke aputhak NSA atum lamkhlar kachepipon. Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip Sports Complex along alam kedamtang Chiti achiklo niphai thomkep arni Nilip Sports Complex ahem alongsi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition kebiji aphan jongponlo. Boha kedoji aphan NSA atum aphan Sujit Timung lapen Bilison Terang atum hanglo. Bonta application ta pipe lapen kedam pen kehang dam ta avesi phone pen call si boha kedoji aphan kehang amatsi lo tokjir pen lapen committee atum along vangra nanghang asonte piponji. Lake Nilip apharman lo sita aron ateng pen le ajat asai ta klempon nangji. Nelitum pithe kete lo amonit jongsi vangve pute matha nelitum chabi piji, matha nelitum handover ji dak. Nelitum sound system do dak vanai. Atumi le sonsi karjulong, haladak jitu hadak non mini stadium alongsi hadak ta nelitum alongle alongsi atumi ta laso program ta bilo. Te hadak matha si karju hadak ta karjuje nelitum aphan. Dadagiri pensi lason nangklem lo. Pini sining do alam abangke Diphu pen kevang Film Society atum abangke masap o, duk dolo dokok tahai lo, alang nelitum aphan mate nelitum dia chohang o. Themani nelitum chinine, lason program alangtum patheji pu nelitum chinine. Jongsi laso program pathe tangsi biji pu asonte nelitum Nilip Sports Association lapen dak along aphan pachetak asonte atumi ason bang krethrok si so se amonit nelitum pachetong thek ke pulo. Tebon sa pini nelitum aphan sa nong kejole lo. Neli pudamji abangke alanglitum lason Nilip Sports Association aphan anong nangjojedet nai. Laso alang vo latum chipi nai, nelitum aphan diya nangchohang nai. Kali lo bodi patangte nelitum sitame akaprai a-step sitame nelitum en nangkok. Lapen nelitum boha kedoji apharman tangka suri thomkep ra pho NSA atum aphan akoi nangkepi nangkarbok alam ke ahok kali. Lake angkur kave alam pusi Nilip Sports Association atum ahin pen pherangke amei kangnipon ahut lamkhlar pipon. Kiro pilo, ahok lo lapuson alam nelitum aphan nonglo kejo ke nelitum ning duklo. Nelitum ta association handover nangpidet pen nelitum laso apot formality kosonsi laso hem along nelitum aret heihei thik pen nelitum doji ma nelitum chingvai longle lang. Overall, nelitum laso handle det pen nelitum general meeting dun long lang. Pini aphansi nelitum arni pithik lang. Laso arnisi nelitum finalize. Laso arni aphan per day ke la-an la-an pusita nelitum pithikji. Bhara bhara alam lapuson do thai lo neli. Sita neli pulo written nangpi nangji, written nangpilote nelitum chingvai pon thekpo. Lapusonsi neli alangliphan than. Written ave. Ante nangliphan arju la. Formal alam do mati. Lapuson anong juno anong nangkejo thap apot non prapjin pen NSA atum aphan anong nangkejo alam diya nangchohang nangji. Kalite sodak pen kaprek angdeng pen ingsai nangkokpo pusi Nilip Sports Association ameiphu Winson Ronghang lapen kongchunbang Noah Phangcho lapen Ari Sangho atum ningje ponthu. Matha damde, tebon sitame laso hem kepangthir nai. Labangso dak sound system do, light do, light bill pi nai lapen kisuman, jitu kapangthir nai lahai aphansi nelitum ke chingvai ponji. La-an la-an nelitum hajar enji pu nelitum la-an nelitum cheparai re. Lasi neli pudam thuji. Alanglitum la-an ningje thekdet aphi la-an aleng kere pu chematha putangte laso alam matha peme pen. Media thengno non arnisi neli aphi alanglitum tame labangso abang lamvoi chepisi diya chohang nang. Kali lo bodi putangte nelitum Nilip Sports Association pen tame nelitum sodak, sodak pen nelitum alang. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.